Saludos a todos, bienvenidos a Reparalo Vos Mismo. Hoy estamos con un ventilador que el problema que tiene es que no gira, pero si se escucha, yo voy girando, hace ruido y no arranca. Así que bueno, vamos a desarmar y vamos a ver por qué pasa esto y si se puede reparar. Bueno, empezamos a desarmar y el problema que vemos es que está totalmente, fíjense que yo agarro la pala y se gira todo, tengo que sostener la rejilla para poder girar y es muy duro, o sea que está clavado el eje con lo que serían los bujes. Así que en principio, bueno, vamos a ver si lo podemos limpiar, lubricar y si queda bien o si habría que cambiar los bujes. En estos casos, para desarmar, siempre agrego antes unas gotas de aceite de máquina en el eje, para que ayude al momento de quitar las tapas. Y luego mover el eje para que el aceite vaya trabajando. También siempre ayuda a limpiar con tela esmeril, pero pasándolo de forma suave. Pero como el buje en cuestión está clavado, elijo quitar la chapa que oficia de portabuje, la que se sostiene a la carcasa por 3 pestañas que se levantan para quitarlo. Bueno, una vez desarmado el motor, nos habíamos encontrado con este buje que estaba totalmente engranado, así que bueno, le puse un poquito de aceite, lo saqué, lijé un poco con tela esmeril los dos ejes. El buje todavía no lo limpié, pero para que se vea, ahora funciona bien, no tiene juego. Simplemente se ve agarrado porque viene con bujes que son de hierro y si no están lubricados lamentablemente se agarran. Se podría poner de bronce, pero bueno, voy a pasar el presupuesto al cliente y en todo caso se aceitan, se engrasan y bueno, se deja en funcionamiento. Con suavidad también se limpia con tela esmeril los bujes. Me ayudo con un destornillador para hacerlo un poco mejor.
engraso los bujes y el eje y procedo a armar el motor para después poder probarlo. Si lo que estás viendo te gusta, si te resulta interesante, te pido por favor que te suscribas. A mí me ayuda muchísimo, para vos es un clic, es gratis. Y si tocas la campanita, también te llegan las notificaciones de los futuros videos para que no te pierdas ninguna información de la que te brindo. Bueno, una vez que armamos, que pusimos todos los tornillos, lo enchufamos y lo probamos. Ponemos posición 1, empieza a girar, posición 2, posición 3 y ahí para. Y volviendo. Muy bien, así que ahora vamos a armar el ventilador y probarlo. Bueno, ya armamos el ventilador, entonces vamos a probar ahora. Ahí va, velocidad 1, velocidad 2, velocidad 3, apagado. Muchas gracias por haber llegado hasta esta instancia del video. Cualquier duda me las dejas en los comentarios. Y no te olvides de suscribirte. Nos vemos y buenas reparaciones para todos.